Khub no thiab tsoom phooj ywg, npaj siab saib khub no na. Tus no yog phooj ywg Txooj Vwm Xyooj nyob Npus Mus no tus na, ib tug nyuj dub, dub caws thiab loj kawg nkaus li thiab na. Tus txiv siab muaj tso nrau nrog yog Neej Kaim na, yog Neej Kaim Xyooj nyob Npus Mus no tus thiab. Ob tug nyuj nyob koom ntshav xwb na. Tsis kam nqis thiab na. Npaj siab saib puas nrau li cas na. Npaj siab saib seb puas nrau li cas na. Tus tom no yog Neej Kaim Xyooj tus no yog tus nyuj loj kawg nkaus na tsoom phooj ywg na. Ib tug nyuj loj kub caws thiab kub pab kawg kiag na. Nyuj loj thiab tsoom phooj ywg na. Nrau na, nrau xwb xwb na. Qhov tsis nrau tsis hais na khub no na. Tsis ua cas, mus lawv ze zog tus liab na. Cab los pem plawv tshav na. Nrau kiag no na. Nrau kub kawg kiag na. Lawv muab tso lawv ze sab nrad dhau na. Muab tso lawv ze nram teg dhau na. Los kiag no na. Caum kawg nkaus na tus no na. Tus nyuj liab no yog tus nyuj caum kawg nkaus na. Loj thiab ces tshawb cov los nrau nyuab na tus liab na. Kuv coj nej mus saib tus no na. Yeej kiag no. Neej Kaim tus no yog tus nyuj loj thiab cov nyuj mos ces tshawb tshawb tus nrau lawm na. Ib tug nyuj loj kawg nkaus na, cov ua nyuj ej tom ntej no ces thwb no na. Niam nyuj tseem mos mos xwb na, nyuj 5 xyoos xwb na. Npaj siab saib dua lwm zaus lawm, cov nyuj nej yog hnov nrov yog tus no na. Npaj siab saib na, tus nyuj zoo nraug thiab loj kawg nkaus na. Los khub nyuj na, me nyuam nyuj na, tus sab nrad yog phooj ywg Vam Kaim cab npau taub hau tuaj na. Tus pem no yog phooj ywg Neej Xyooj tus na. Zoo kawg nkaus li tus dawb no tuaj deb kawg kiag li na. Me nyuam nyuj tuaj deb kawg nkaus li na. Ib tug me nyuam nyuj nyuam nrau kawg nkaus na, nrau kiag no na. Tus tod yuag na. Tiam sis tus me nyuam nyuj nyiam nrau kawg nkaus na, tus dawb na tuaj deb kawg kiag li na. Tuaj deb kawg kiag li na, me nyuam nyuj tseem mos mos thiab xwb na, tuaj. Yog dab laug ua rooj plig thiab yog teb chaws me nyuam nyuj tuaj deb kawg kiag li na. Tsis haj na, tsis ua li cas na. Tuaj deb kawg kiag li na. Tej tau ntshai zog na, yuag zog thiab me zog thiab na. Tuaj ruam kev thiab tsis ua cas, lwm zaus mam nrau dua na. Saib tsoom phooj ywg, tus no tus nej pom pom nrau na, kuv tshooj YouTube tsoom phooj ywg na. Nyiam nrau kawg nkaus na. Tus no tus nyuj nyiam nrau kawg nkaus na, mas nyob cab tsis thawb rau. Nrau kiag no na. Kawm ib yam nkaus na, nyob deb saib thaij xwb tsoom phooj ywg na. Nrau zoo saib kawg nkaus na. Tsis tau ntshai kiag na. Tsis tau ntshai na, tus no rov qab tau yeej kiag tsoom phooj ywg na. Rau ntu no nyiam nrau kawg kiag na, phooj ywg Txawj Thaiv Xyooj tus no na. Nyiam nrau kawg nkaus na tus no, nrau kuj yeej li muaj yeej xwb na. Tus ua nyuj ej cov tus no tsoom phooj ywg na, tus nyuj kuj zoo thiab tswv yim zoo kawg nkaus na.